Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрим уонна истээччилэрим! Мин Уус Алдан улууһун Сергей Степанович Васильев Борогонскай аатын сүгэр киин библиотека краеведческай отделын сэбиэдиссэйэ Ольга Николаевна Павлова диэммин. Бүгүҥҥү бэсиэдэм бүтүн Россиятааҕы үһүс Васильевскай ааҕыыларга ананыаҕа. Биллиилээх государственнай, общественнай деятель, поэт Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Саха СССР государственнай бириэмийэтин лауреата Сергей Степанович Васильев Баргонскайга анаммыт Россия таһымнаах маҥнайгы ааҕыылар 2009-ка Новгород сиригэр Иимин үрдүгэр турар Борисово бөһүөлэккэ, иккис ааҕыылар 2013-кэ Старай Руссаҕа Онтон үһүс ааҕыылар Кыайыы 70 сылын көрсө сэрии кэмигэр биир мөлүйүөнтэн тахса кэриҥэ киһи сүтүктээх Нуучча сирин кырдьаҕас куоратыгар Улуу Новгород ыччатын дьиэтигэр ыам ыйын биэс күнүгэр «Диалог времен и культур» диэн девиһинэн барбыттара. Ааҕалары Санкт-Петербург куоракка Саха сирин представительствотын салайааччыта Галина Маратовна Макарова салайбыта, ааҕыыларга улахан суолтаны биэрэн Новгород уобалаһын губернаторын көмөлөһөөччүтэ Алексей Афанасьев кыттыыны ылбыта. Бу тэрээһиҥҥэ Саха сириттэн проект автордара Раиса Реасовна Кулаковская, Ольга Ильинична Тимофеева, Дьокуускай куораттан Сергей Степанович Васильев кыыһа Вера Сергеевна Васильева, ааҕыылар кыттыылаахтара Суотту орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Илья Парнюков, алтыс кылаас үөрэнээччитэ Саша Ермолаев, Жатайтан Скрябин аатынан оскуола «Стремление» дьулуур түмсүү үөрэнээччилэрэ, Дьокуускайтан 19 нүмердээх оскуола педагог-психолога, Уус Алдантан улуустааҕы кииннэммит библиотека тиһигин директора Варвара Николаевна Окоемова уонна мин кыттыыны ылбыппыт. Ону таһынан Саха сириттэн, Ньурбаттан, Сунтаартан, Санкт-Петербург, Москва, Красноярскай куораттартан уонна Чехословакияттан биирдилээн дьон бэйэлэрин үтүө баҕа санааларынан кэлэн кыттыыны ылбыттара. Санатан эттэххэ, оройуон таһымыгар маҥнайгы Васильевскай ааҕыылар 1986 сыллаахха Раиса Реасовна салалтатынан поэт төрөөбүт сиригэр Суоттуга ыытыллыбыттара. Ааҕыылар норуот эмчитэ, художник Ньургустаана Пахомова суруйбут «Ииммин күл» хоһоонунан хоһоонун Мария Гаврильева ааҕыытынан, автор хомуска оонньоон дьүрүһүүтүнэн саҕаламмыттара. Проект автора Раиса Реасовна куорат салалтатыгар, кини олохтоохторугар, делегация аатыттан истиҥ көрсүһүүлэригэр махтанан, ыччат дьоҥҥо туһаайан бэйэтин үтүө баҕа санаатын эппитэ. Бу кэнниттэн Сергей Степанович Васильев-Борогонскай туһунан дакылааты мин оҥорбутум. Дьэ, онтон ааҕыыларбыт саҕаламмыттара. Зал иһэ эдэр оҕо дьонунан толору этэ. Онно оҕолорбут Ильялаах Саша Долгуйары умнан бэйэлэрин республикаҕа кыайыыларын өссө төгүл чиҥэтэн, Илья Парников муҥутуур кыайыылааҕынан тахсан, Васильевтар дьиэ кэргэн олохтообут анал бириистэрин 10 тыһыынчалаах сертификаты тутан барыбытын үөрдүбүтэ. Атыттар тустарынан эттэххэ, дьүүллүүр сүбэ бастакы степеннээх дипломунан Жатай оҕолорун «Стремление дьулууру», иккис степеннээх дипломунан Новгород куорат «Свои» диэн пединститут студеннарын студеннарын бөлөҕүн, үһүс степеннээх дипломунан эмиэ Новгород куорат холбоһуктаах тутар Волховский ветер диэн этэрээттэрин студеннарын наҕараадалаабыта. Дьүүллүүр сүбэҕэ Сергей Степанович Васильев-Борогонскай кыыһа Вера Сергеевна Васильева, Саха Санкт-Петербург культурнай общество вице-президенэ Юрий Куличкин, Новгород куораттааҕы Союз писателей России региональнай отделение председателя Анатолий Молоканов, Саха Республикатын государственнай службатын туйгуна, ветерана, Билии общество лектора Владимир Попов, Раиса Рязовна Кулаковская уонна мин үлэлээбиппит. Конкурс түмүгүнэн поэт кыыһа Вера Сергеевна уонна проект автордарыттан биирдэстэрэ Ольга Тимофеева, Сергей Васильев Улуу Ленам хоһоонун нууччалыы ааҕан, истээччилэр биһирэбиллэрин ылбыт Саша Ермолаевка, народнай поэт Андрей Кривошапкин Ильмень туһунан балладатыттан быһа тардан аахпыт. Дьокуускай куораттан сылдьар ахсыс кылаас үөрэнээччитэ Лиза Андрееваҕа уонна конкурска кыттыбыт бэрт элбэх ыччакка үөрдэ-көтүтэ өйдөбүнньүк бэлэхтэри туттартаабыттара. Ааҕыылар Санкт-Петербург куоракка үөрэнэр студент оҕолор концердарынан түмүктэммитэ. Ити киэһэ Анатолий Молоканов үөрүүлээх быһыыга биһиги библиотекабытыгар анаан 2012 сыллаахха Новгород куоракка 205 ахсаанынан тахсыбыт «Все поэты Новгородской области» диэн кинигэни бэлэхтээбитэ. Бу хоһоон хомуурунньугар биир түһүмэх толору Сергей Степанович Васильев-Борогонскайга анаммыта кэрэхсэнэр. Манна учуонай Анна Николаевна Мыреева Сергей Васильев Борогонский «Жизнь и творческий путь» диэн ыстатыйата поэт ытык Ильмина Вячеслав Рябцев тылбааһыгар кылгатыллан киирбитэ Новгород куорат дьоно-сэргэтэ биир дойдулаахпытын умнубаттарын кэрэһэлиир. Ааҕыылар программаларын чэрчилэринэн сып-сырдык, кыырпах болота суох ыраас ыам ыйын алта күнүгэр Ытык Ильмеҥҥэ саха хорсун буойуттарын памятнигар венок ууруллубута. Биһиги иннибитигэр 45 километр усталаах, 35 километр туоралаах, уйаара кэйээрэ биллибэт дьикти көстүү буолан, Ытык Ильмень барыны мөлдьөһөн, киэҥник-куоҥнук уста сытара. Арай кини биэрэгэр үйэлээх өрүс таастара ол алдьархайдаах быһылаан ыар туоһута буолан, буулдьанан тоҕута ытыллыбыттыы хаанынан оҕуолуу сытардыы хараҥа кыһыллыҥы ойуулаахтара. Онно туран биһиги ытык Ильмень үрдүнэн туруйалар киинэни устубут биир дойдулаахпыт Иннокентий Аммосов чахчы да үйэлээх киинэни устуон устубут, государственнай бириэмийэ лауреата буолуон буолбут эбит диэн киэн тутта санаабыппыт. Ити күн делегация дириэктэригэр анаан Новгород уобалаһын үөрэххэ, ыччат политикатыгар департамент салайааччыта Анатолий Алексеевич Осиповы кытта көрсүһүү тэриллибитэ. Көрсүһүү кэмигэр Анатолий, Анатолий Алексеевич уон эрэ ахсаанынан тахсыбыт «Лыжный десант» альбому биһиги библиотекабытыгар эмиэ анаан бэлэхтээбитэ. Итинтэн салгыы уобалас вице-губернатора Александр Владимирович Смирновы кытта көрсүһүүгэ Александр Владимирович Саха сирин кытта сибээс өссө бөҕөргүөн, Русскай Устьеттан оҕолор кэлэ сылдьыбыттарын өрө көтөҕүллэн туран кэпсээбитэ. Номоххо киирбит Синявинскай үрдэл, Ленинград куорат иһин кыргыһыы ааспат-арахпат бэлиэтэ 28 тыһыынча советскай солдаттар уонна офицердар кырамталара көмүллүбүт мемориальнай комплекс буолар. Манна Синявинскай үрдэл мемориальнай комплекска конкурс кыайыылааҕа, Кыайыы үрдүк өрөгөйүн билбит Илья Парников Сергей Васильев ытык Ильменин үрдүк трибунаттан Воспредство салайааччыта Галина Макаровна тыл этиитин кэнниттэн нууччалыы аахпыта мустубут дьону барытын долгуппута. Бу сиргэ 1941 1944 сыллардааҕы кыргыһыыларга барыта мөлүйүөн аҥаара киһи сырдык тыына быстыбыта. Солдаттар кыырамталарын күрдьүүр этэрээттэр байыастара барыта сүүстэн тахха Саха сирин дьонун уҥуоҕун кыырамталарын булбуттара биллэр. Бу күн Синявинскай үрдэлгэ туран Саха сирин дьоно ол ааспыт уордаах кыргыһыыларга кыттыбыт бэйэлэрин хаан уруу дьоннорун ахтан санаан ааспыттара тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн уурбуттара. Пискаревскай мемориальнай кладбище Пискаревскай кладбище Санкт-Петербург хоту өттүгэр 1939 сыллаахха Пискаревка диэн дэриэбинэ аатынан ааттанан баар буолбута. Бу манна 1941 төрдүн сылларга Ленинград блокадатыгар суорума суолламмыт олохтоохтору сэргэ Ленинградскай фронт буойуттара көмүллүбүттэрэ. Бу ытык сиргэ барыллаан ааҕынан барыта 520 тыһыынча киһи уҥуоҕа хараллыбыт. 1960 сыл ыам ыйын тоҕус күнүттэн ыла бу Пискаревскай мемориальнай кладбище диэн ааттанар буолбут. Манна ыам ыйын аҕыс күнүгэр аатырар Пискаревскай мемориальнай кладбищеҕа ибирдии турар сылаас ардах аннынан тыыннаахтар ааттарыттан сибэкки дьорботун делегация дьоно уурбуппут. Ыам ыйын тоҕус күнэ, 2015 сыл, биһиги делегация чилиэттэрэ Санкт-Петербург куорат Невскай проспегын устун Улуу Кыайыыны аҕалбыт Кыайыы туһугар. көҥүл туһугар олохторун толук ууралларын кэрэйбэтэх буойуттарбыт, сахаттан бастакы Россия Геройа Михаил Михайлович Стрекаловскай, Советскай Союз Геройа Владимир Дионисьевич Лонгинов, Дмитрий Данилович Оллонов, Илья Сергеевич Бочкарев, поэппыт Сергей Степанович Васильев Баргонскай портреттарын тутан, өлбөт үйэлээх полканы кытта сэргэ хааман хаампыппыт барыбыт сүрэҕэр дириҥник сөҥмүтэ. Ааҕыылар сүрдээх үчүгэй тэрээһиннээхтик ааспыттара, делегация чилиэттэрэ бэрт элбэҕи, интэриэһинэйи, урукку өртүгэр ситэ сыаналаабатахпытын, ситэ өйдөөбөтөхпүтүн атын хараҕынан көрөн, истэн, билэн барбыт сылбытын толору ситэн кэлбиппит. Бу сырыыбыт былаһын тухары Галина Маратовна Макарова, Алла Владимировна Кондратьева салайааччылаах постпредство үлэһиттэрин Санкт-Петербурдааҕы Саха сирин Саха Санкт-Петербург обществоттан Троев Гаврил Афанасьевич доҕордуу үтүө сыһыаннарынан арыалланан сылдьыбыппыт. Кырдьаҕас ытык Ильмеҥҥэ туһаайан испитигэр аныгы көрсүөххэ диэри диэбиппит.